Surge ndeq to sebut, empreh kene tuan guru ndeq tame sur. Nie doang mun haq tao, mun haq tame surge tie tuan guru tie ni. Eh, kemaq Tuhan. Onyaq-onyaq inaq, onyaq-onyaq bapaq. Engkah bae, bae kepeng batur, mauq ndeq coblos. Bahaya itu. Daripada kaq bait kepeng dengan, mauq ndeq kaq ngelecok, saraqan katu balen, beto kaq ngelecok, sewah gratis. Maka-maka ite bejilbab, ite besorban, ite bekecopong, jari ustaz, jari tuan guru, ujung-ujung tekene baso. Sengaq kembe bait kepeng batur, ndeq lecok. Wah nyoblos, ibu-ibu? Jelo ape taoq nyoblos? Jelo Rebo. Masih mengat sai saq mauq coblos? Sai aran? Nah, macem-macem aran, nggih. Yang penting mauq tenget saq benget ke. Bapak-bapak sampun nyoblos? Alhamdulillah. Jelo Rebo taoq nyoblos, Bapak nggih. Ah, malem Kemis wah nyoblos. Alhamdulillah. Luar biase bapak-bapak ni nggih. Kejelo nyoblos, kemalem nyobel. Subhanallah. Nah, nyoblos kuwi lueq dengan bermasalah, ini masalah nyoblos. Kadang-kadang beda pilihan, ndeq saling kewaq. Kadang-kadang bedoe dengan kakaq jari calon dewan, sengaq saq ndeq tebantu siq semeton, siq keluarge, siq ipar, siq tetangge, siq sahabat, ie jalan meriq. Lueq ni. Saq paling parah mun bait kepeng waktu nyoblos. Araq wah mauq kepeng tiwiq nike saq nyoblos no? Araq. Hai aran. Nah, ndeq bait aran aneh. Ndeq. Laguq saq paling parah malik adalah mun bait kepeng batur mauq ndeq cobel. Araq naq menonton. Mun bait kepeng ndeq coblos. Mbe tebalik? Tu lanjut tebalik. Subhanallah. Due taun bait, Bapak. Inaq gamaq. Musuh due ndeq coblos. Mulai leq jam 12, silin ngantih momot tebalik. Ndeq tedem-tedem, jam 12 malem. "Assalamualaikum." Dateng 50.000, tedemat. Demen jam 3, "Assalamualaikum." Dateng 175, tebait. Demen perek menah, keruq belah, tebait. Mauq 350. Nggih, laguq maraq isiq keluarge tu lanjut bae sebagian. Anu aneh anak tuan, edep-edepan, bait kupaq nowo, ngene. Nggih. Onyaq-onyaq inaq, onyaq-onyaq bapaq. Engkah bae, bait kepeng batur, mauq ndeq coblos. Bahaya itu. Nggih, lueq dengan bedose, bait kepeng dengan ndeq coblos. Silaq. Nauzubillah min zalik. Pesengsaraq dengan aranne inaq. Ie gae kedik bengaq bapaq. Araq tu piran muk baq gitaq eleq HP. Ndeq. Nike saq jari calon niki, alhamdulillah keramah. Senugaq dengan mun dait, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Aran jaq la ten telecok hari seminggu. Selapuq muk betanje doang, rokok sebungkus, teloq ape. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Demen wah selesai nyoblos, siri ramah malik. Luar biase keramah. Lantung-lantung tembok masjid masih, "Assalamualaikum." Muni. Lantung-lantung tembok balen batur masih, "Assalamualaikum." Kebun kebetan, lulun duren, lulun nyiur masih, lulun salaman doang. Basung-basung liwat masih, "Assalamualaikum." Anu maka-maka, anu setenge telu. Oh. Ya kembe ni nak. Ndeq setenge 12 ni. Lamun setenge 12, ndeq sampe selapuq mun ucap salam. Ni jaq lantung-lantung, selapuq. Ternyate kalah 750 jute bih kepeng. Mauq mauq suare araq 13. Niniq ndeq KO dengan. Bayangkan bapaq, bayangkan inaq, subhanallah. Surat tanaq dengan mun gadeq sin bait kepeng. Surat bangket tegadeq, surat balen tegadeq, surat mobil tegadeq, bahkan bani singgaq surat montor batur, surat mobil tetangge, surat balen semeton. Nggih, tenang ari, Maeh julu maeh surat mobil maeh. Et lalu kadun bait kepeng. Surat bale maeh. Lemaq mokah menang jari dewan tati anu ari ruan. Ah, macam bahasa. Mobil-mobil lah mentira jaq keteh. Salinan sisaq baru geres uni. Baru ger. Ndeq baru doang geres malik. No. Nggih, bale-bale mentira ruan meron bale engkong purugah. Sedaq lemaq doser lamun wah kakaq jari uni. Mauq 750 jute, Bapak. Tebait isiq dengan-dengan saq ndeq bertanggung jawab. Payu ujung-ujung lantung-lantung kelulun-lulun bonsai masih mau lawan besar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lulun-lulun terong masih aslah shalli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang punya akibat, sebab akibat seni dengan-dengan ndeq bertanggung jawab, bait kepeng batur mauq ndeq enton. Mai angen, mule naq solah tanpa di ate angen. Araq sekeq niki Bapak Ibu jamaah senamian araq baru. Surat balen mun tadahan surat montor, karing sekeq surat ndeq lalu sandaq, ndeq lalu gadeq, surat apaan? Surat nikahan doang. Ndeq laku. Nggih. Bih, ni jaq sekeq niki jaq sampai 1 M nyembih. Makaq-makaqan dengan butuh suare yaq teboyaq 4.000 memaon araq 70 bau. Sementare kepeng wah 1 M nyembih. Bingung bengar maraq niki ndeq taoq entan. Seninen melengo, anaken melengo, lile isiq tetanggen samun sigaq surat-surat. Si ariq samun janji bale atau bangunan, mun janji semeton yang salinan mobil, laguq ternyate ndeq mauq tinggal utang. Masih melengo. Mun ndeq taoq entan, mun lalo taek, juk to tower lain taek. Wikan maraq tower, antena internet saq tinggang to atas to mun taek, tabeq wala. Yang nganjeng ibu-ibu nggih? Mbe solahan nganjeng Desa Tokol? Olahan sangan? Mbe demenam nganjeng desa ndeq nganjeng ibu-ibu? Oh, nganjeng. Ah, ala kulli hal mun taek terus, mun begampung betegal, mun pidato ceramah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndaraq dengan jawab. Araq nusung. Jemaah laki, jemaah bini, mun pade bait kepeng. Jangke bale muk sandaq, kebon bangket muk sandaq, bale kong muk sandaq, lapuq muk sandaq nyembih 1 miliar. Mun pade tegetih tengerodok kepeng. Mun pade tegetih tengerodok kepeng. Baso muni. Mun ndeq pade tonjok muni. Pidato to atas dengan. Mun nani jaq selamat tinggal, selamat berpisah. Nanti di akhirat kita ketemu. Halo, meblak menonjol leq atas jeung bawa memati. Sawet diriq nileq teken saq meno ketinggal. Setelah pidato jamaah baso, kembeq ndeq tonjok muni. Aneh, maka-maka ite bejilbab, ite besorban, ite bekecopong, jari ustaz, jari tuan guru, ujung-ujung tekene baso. Cengang kembe bait kepeng batur, ndeq lecok. Mauq ape terus terjadi niki? Pertame, nyawen dengan lalo isiq. Sebab nie wani, sebab saq bait kepeng dengan ndeq tonjok ni. Silaq kan? Sai suruq bait kepeng batur? Nggih, mun ndeq tonjok dengan. Nah, terus wah saq maraq niki kan jari korban mangkin ini senine anak. Balen wah tesandaq, mobil wah tesandaq, utang 1 M, semamen mati. Ini ni ndeq jogang malik seninen karing ini. Siapa yang menyebabkan hal itu? Manusie-manusie saq ndeq bertanggung jawab, bait kepeng batur laguq ndeq pade cobel. Mun paran remeh doang, mun paran enak-enak doang. Demen wah bait kepeng dengan timan ha 50 bapak mami, ye berat dengan 50 laguq kali 100. Silaq. Separo laun araq nimbal, nyikek menin tak nyampean, mun lalo timbal. Ape nin timbal? Sai suruq leto atongan, kelasing tuan guru, muni. Angkaq memang tetu, nggih. Tetatongan tinaq, tetatongan tebapak. Laguq ndeq nape tetatongan kepeng, "Assalamualaikum," mekoleq unin ndeq mungkin. Pasti araq bahase tu kan. Malah teketuan, hai mum tonjok, hai mum pileq leq dewan provinsi, misal. Oh, saq ni. Oh, lamun maq pileq saq ni, jaq araq kepeng ni karo belah mele maq tonjok, karo belah ni. Umaeh, no. Malah iniq tebeng kepeng karo belah, laguq teromboq isiq po. Foto. Foto tu. Tebeng foto kadang-kadang. Ni ruen gambar, laun ni, ni moni kepeng. Sampai meno kan? Ndeq mungkin ya tatungan kepeng inaq, enak-enak, ndeq araq kene dengan. Ndeq mungkin ya jamaq-jamaq silaq kan? Nano, wah keruan masen tuan tebeng kepeng. Mo mangkin ya Allah, silaq nggih. Sai saq wah merase wah nerimaq, laguq ndeq tonjok dengan, kendeq ngasih petulakan Bapak Ibu. Ya, kendeq ngasih pade petulak. Laguq abih anak kekuat, no jaka doaq. Berembe santat gak, nggih. Nano. Pade petulak. Berembe nani anak tuan mok tonjok. Ane lemot saq tonjok jan ndeq saq berat lalo, nggih. Aran jaq maraq isi keluarge pelajut, depan bait upaq, no. No. Ndeq araq tadah dina. Dakat nonjok doang masih araq masalah. Apalagi ndeq nonjok. Ie gawe silaq selesaikan hubungan kance sesama manusie. Jangan dianggap remeh, jangan dianggap enteng niki Bapak. Ie berat inaq amaq semeton jari keluarge. Saq aran bait kepeng dengan dakaq-dakaq na 50.000. Muk idap ni siq tiang silaq. Nyocok na saut diriq jangke 1 M lasing telang kepeng, 700, 800 jute. Tiang araq 20.000, kakaq, bapak, ibu. Lalok jauq jok bangkat isi ka isi minyak montor. Ngelakuq bae jok menantu tu bale inaq. Maiq julu deq kepeng 20.000 isi anu montor, anu minyak bare tu. Wah, saq lampaq ndeqman isi minyak, mun ndeq tonton teriq kepeng saq 20.000 nu. Dateng tu bale mah, mbe lain kepeng ni? Borong kemeli, telu kali tulak tali keleq bale jok bangkat, bale jok bangkat, isi boyaq kepeng 20.000. Siq tunah, apalagi jangke ratusan ju. Mok baun beru. Ie gawe araq inaq, araq bapak, sopoq dengan alim soleh. Nggih. Demen tame surge, demen tetamaq jok surge, eleq lawang surge niki jaum polak tu sin ketengkeng. Den bau tame siq jaum polak. Lawang surge tetandaq siq jaum polak. Tepindah jok surge saq lenan siq malaekat, loangan malik dateng tu jaum polak. Jangke baluq lawang surge seno lain tepotar-patar yaq tetamaq jok surge dengan alim soleh seni ulama beleq-belaq pun ndeq naraq jalan. Tesorong isiq malaekat-malaekat ndeq bau ngesek. Jangken Allah bejawab, "Be malaekat-malaekat kaku," kata Allah, "jaq kamaq sorong kancem selapuq jumlah malaekat saq muk piaq siq aku," kata Neneq, "ndeq naq nguit jaum polak ie," manik Allah Taala. Ndeq naq mele nguit. Enggaq no leq naq ini tinani yaq tao keteh, yaq tao singkiran, epen jaum tie, kata Allah. Lamun meno, ya Allah, basen malaekat-malaekat, sai epen jaum seni, ya Allah? Ketuan panjak seq tame surge saq kalah-alah siq jaum tie, kata Allah. Teketuan tuan terus, panjak Neneq saq alim soleh, saq jari ulama beleq-belaq, em tame surge ni laguq ni jaum jari masalah. Mok ape tadah cerite ni? Oh, meni laeq nani keng. Mok enggaq-enggaq na tao alih nani dengan hengepe jaum ni? Oh, nggih, masih inget-inget isiq. Waktu saq irup leq dunie laeq, yaq kelalo nyurahan, yaq kelalo ngajahan pengajian, nyampean pengajian, ceramah, mok petoq buaq jubah, buaq kelambi jubah, petoq buaq sekeq. Muk suruq seninaq singgaqan, singgaqan abah ento jaum. Muk tebaita mauq nyinggaq leq tetangge. Muk pak saq kadu niki mok polak, mok ndeq sempat lalo petulak genti. Ye sun kalalah siq jaum polak. Apalagi kepeng 50.000, pire pulu baun tejaum. Ndaq-ndaq saq pacu ngaji inaq, ndaq-ndaq saq pacu ngaji bapaq, laguq kalah-alah kesandak isiq jaum. Araq sekeq, nggih. Jari tukang, bapak-bapak, ibu-ibu, onyaq-onyaq saq jari tukang. Demen araq zohor niki wah azan, mentelah. Mok tebeng bekelor, pak tukang kan? 11.30, jam 12 terakhir mun mentelah, mun tebeng bekelor. Wah saq tebeng bekelor, kebetulan sin tepekandoq jangan. Demen wah selesai pade bekelor, mok oleq tukang niki bareh 1.30, jam 2 tulak malik. Laguq isin saq keselat eleq gigi niki jangan, mun bait bekas saq bejerut. Waktun bejerut tukang kayu, jari lawang ipin bali seng kerisaq. Mun bait ondes saq bejerut niki mun bait isin jojok kesel, sambil saq lampaq oleq menjojok kesel. Dateng tu bale nen mok mun keteh ones kayu jerut niki. Ande nak kayu nyiur mangkin mok berut, berut apa araq? Berit? Berit niki mun jauq 70 taun tetazab tetunuq te nerake jahanam. Gara-gara berit saq mun bait isin jojoq keselek. Ie tesebut leq dalam kitab niki. Mauq berembe kepeng 100.000, karo belas ribu, 100.000, bahkan iniq jangke jutaan mun bait kepeng batur, mauq ndeq lalo lecong. Angkaq ie oning ke tiang jaq. Daripade kaq bait kepeng dengan, mauq ndeq kaq ngelecok, saraqang katu baleng beto kaq ngelecok, sewah gratis. Silaq. Daripade gara-gara kepeng inaq jamo tedem bolet-bolet, Bapak. Nggih, daripade bait-bait kepeng deng. Innalillah, na'udzubillahi min. Ndeq tiaq mauq pahale puase inaq. Ndeq taq mauq pahale puase Bapak. Lamun masih jaq buke nyaur kadu kepeng batur. Persiapkan diri sebelum masuk bulan suci Ramadan. Saq kedue baruq selesaiang hubungan kance same manusie. Uli lamun araq mangkin inaq Bapak Ibu, umpame misal atau sai jage jaq petulak. Nggih, petulak. Masih menget dengan saq abe meno? Aneh. Masih base. Aing baruq jaq ndeq naraq bait base, nani jaq masih base. Ibu berembe jaq model niki osos pejeri. Araq baum kepeng nyoblos, ndeq. Masih menget taom bait, masih. Semake ngeraos kance pedare pecemeng ni. Oh, nggih. Masih nenget, cuma lupaq entan bebait, iye dengan. Masih nenget dengan beng laguq lupaqan saq waktun beba. Ala kulli hal, ie pade doang. Nggih. Tu lajut masih meno. Meni doang oning. Laguq saq mele mati, jaq mati. Saq ndeq jauh leq, wah. Nie bemun hatam suruge, aran tuan guru tie uni. Astagfirullahalazim. Surge ndeq to sebut, empreh kene tuan guru ndeq tame sur. Nie doang mun hak tao, mun hak tame suruge tie tuan guru tie uni. Eh, gamaq Tuhan, ketepengan gamaq uni sebut surge. Tuan guru, ya. Salah kepeng caleg niki andin wah terimaq niki 50.000, aku mau sedekah anjuk masjid, majelis taklim. Oh. Hebat, osas pejeri jaq ni. Arah menontan, ah? Hayaran. Osas pejeri. Berembe nani basen osas pejeri. Mun terimaq kepeng caleg saq ngelecok keno, laguq mun toloq juk mesejit, mun toloq juk madrasah, mun kadun isiq amplop saq tebagi isiq osas pejer. La ilaha illallah. Ndeq tiaq bejawab kene kanggo atau ndeq, cume meni nani. Meleq laloq besedekah isiq manok yat gorokan Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Salim. Yat lete ngaji lemaq bian-bian sepetu. Bian-bian sepetu. Nggih. Nah, moq ape isiq ke besedekah nani ke meleq saq panggangan manok, mum selabek manok batur tu sedin bale. Mum gorok sedekahan Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin saq dateng ngaji suri-suri sepetu. Kanggo atau ndeq menontan? Nah, iyelah hukum tie tamaq kepeng caleg juk dalem amplop isiq bangun mesejit. Ndaraq bagus niki, itu usulan kanggo atau ndeq. Berembe antan kanggo inaq, sengaq neq dengan kadu besede. Mun basen Imam Hasan Al-Basri jaq napi base, lamun dengan saq besedekah isiq neq dengan, atau besedekah siq baun maling, besedekah siq baun nyopet, besedekah siq baun nadahan saq ndeq kenaq jalan mauq, no ibarat dengan besoq kere ngen kadu aiq peneq mesaq. Yat besoq kere adin saq suci laguq kadu pe. Nah, ini nah suci. Mbak, ensiri Garut, ensiri kotor. Itulah ibaratnya. Nggih, laguq insyaallah niki jaq ndeq naraq bait sekediq tiru. Nggih. Alhamdulillah, syukur. Nggih. No, milun kena alhamdulillah. Mum duen kena alhamdulillah, ndaraq bait sekediq alhamdulillah. Inget si pedare pecumeng jari ini. Ala kulli hal silaq, nggih, masih araq waktu tinaq, nggih. Berembe antat nani petulak kenjok epen. Ah, lamun ndeq dait epen, petulak juk sai saq bet laeq. Meni kene keruan anak tuan ndeq tona laeq. Mah ni. Nggih, kedoaq dakeq laun, kedoaq metuah petulak. Nggih. Nah, no, laguq ndeq naraq, jari naraq, ndaraq ya petulak-tulak, sengaq ndeq naraq wah bebait. Nggih. Mudah-mudahan, amin ya rabbal.